Namaskaraha, sarvebhyaha hritpurvaka swagatam. A warm welcome to all the attendees of Sri Lalita Sahasranama chanting session. Today is an auspicious Vijayadashmi day. So we will do a revision of whatever we learned in the last 4 days. And then we will learn few new shlokas and we will have attendees chanting. We'll start with the Mangalam. Prithvi, you are able to see my screen? Yes, ma'am. Ram Ram. Dhanyavadaha. Shri Gurubhyo Namaha. गुरुरेव गतिर्गुरुमेव भजे गुरुनैव सहास्मि नमो गुरवे न गुरोः परमं शिशुरस्मि गुरोः मतिरस्ति गुरौ मम पाहि गुरो। Dhyanam. Let us visualize the form of Sri Lalita Tripura Sundari before we do the Dhyanam. Sinduraruna vigraham trinayanam manikya maulisphurat taranayaka shekharam स्मितमुखीमापि नवक्षोरुहाम् पाणिभ्यामलिपूर्णरत्नचषकम् रक्तोत्पलम् बिभ्रतीम् सौम्यां रत्नघटस्थरक्तचरणान् ध्यायेत् परामम्बिकाम्. So we'll chant the verses whatever we have learned in the last 4 days. Om Shri Matre Namaha. Om Shri Mata Shri Maharagni Shrimat Simhasaneshwari Chidagni Kunda Sambhuta Devakadya Samudyata उद्यद्भानु सहस्राभा चतुर्बाहु समन्विता रागस्वरूप पाषाढ्या क्रोधाकाराङ्कुशोज्ज्वला मनोरूपेक्षुकोदण्डा पञ्चतन्मात्रसायका निजारुणप्रभापूरमज्जद्ब्रह्माण्डमण्डला चम्पकाशोकपुन्नागसौगन्धिकलसत्कचा कुरुविन्दमणिश्रेणी कनत्कोटीरमण्डिता अष्टमी चन्द्रविभ्राजदलिकस्थलशोभिता मुखचन्द्रकलङ्काभमृगनाभिविशेषका वदनस्मरमाङ्गल्यगृहतोरणचिल्लिका वक्त्रलक्ष्मी परिवाह चलन्मीनाभलोचना नवचम्पकपुष्पाभनासा दण्डविराजिता ताराकान्तितिरस्कारिनासाभरणभासुरा कदम्बमञ्जरी क्लुप्तकर्णपूरमनोहरा ताटङ्कयुगलीभूततपनोडुपमण्डला पद्मरागशिलादर्श परिभाविकपोलभूः नवविद्रुमबिम्बश्रीन्यक्कारिरदनच्छदा शुद्धविद्याङ्कुराकारद्विजपङ्क्तिद्वयोज्ज्वला कर्पूरवीटिकामोदसमाकर्षिदिगन्तरा निजसल्लापमाधुर्यविनिर्भर्सितकच्छपी मन्दस्मितप्रभापूरमज्जत्कामेशमानसा
अनाकलित सादृश्य चिबुकश्री विराजिता कामेश बद्ध मांगल्य सूत्र शोभित कंधरा कनकांगद केयूर कमनीय भुजान्विता रत्नग्रैवेय चिंता कलोल मुक्ता फलान्विता कामेश्वर प्रेम रत्नमणि प्रतिपणस्तनी नाभ्यालवाल रोमालिलता फलकुचद्वयी लक्ष्य रोमलता धारता समुन्नेय मध्यमा स्तन भारदलन्मध्य पट्टबन्धवलित्रया अरुणारुण कौसुम्भ वस्त्र भास्वत्कटीतटी रत्न किङ्किणिकारम्य रशनादामभूषिता कामेश ज्ञात सौभाग्यमार्दवोरुद्वयान्विता माणिक्य मुकुटाकार जानुद्वय विराजिता इन्द्रगोप परिक्षिप्त स्मरतूणाभजङ्घिका गूढगुल्फा कूर्म पृष्ठ जयिष्णु प्रपदान्विता नखदीधिति संचन्न नमज्जनतमो गुणा पदद्वय प्रभाजाल पराकृत सरोरुहा सिञ्जानमणि मञ्जीर मण्डित श्रीपदाम्बुजा मराली मन्दगमना महालावण्यशेवधिः सर्वारुणानवद्याङ्गी सर्वाभरणभूषिता शिवकामेश्वराङ्कस्था शिवा स्वाधीनवल्लभा सुमेरुमध्यशृङ्गस्था श्रीमन्नगरनायिका चिन्तामणिगृहान्तस्था पञ्चब्रह्मासनस्थिता महापद्माटवी संस्था कदम्बवनवासिनी सुधासागर मध्यस्था कामाक्षी कामदायिनी देवर्षिगणसङ्घातस्तूयमानात्मवैभवा भण्डासुरवधोद्युक्त शक्तिसेना समन्विता सम्पत्करी समारूढ सिन्धुरव्रज सेविता अश्वारूढाधिष्ठिताश्वकोटिकोटिभिरावृता चक्रराजरथारूढ सर्वायुध परिष्कृता गेय चक्ररथारूढ मन्त्रिणी परिसेविता किरिचक्ररथारूढ दण्डनाथा पुरस्कृता ज्वालामालिनिका क्षिप्त वह्नि प्राकारमध्यगा भण्ड सैन्यवधोद्युक्त शक्ति विक्रमहर्षिता नित्या पराक्रमाटोपनिरीक्षण समुत्सुका भण्डपुत्र वधोद्युक्त बाला विक्रमनन्दिता मन्त्रिण्यम्बा विरचित विषङ्गवधतोषिता विशुक्र प्राणहरण वाराही वीर्यनन्दिता कामेश्वर मुखालोक कल्पित श्री गणेश्वरा महागणेश निर्भिन्न विघ्नयन्त्र प्रहर्षिता भण्डासुरेन्द्र निर्मुक्त शस्त्र प्रत्यस्त्रवर्षिणी कराङ्गुलिनखोत्पन्न नारायण दशाकृतिः महापाशुपतास्त्राग्निर्दग्धासुरसैनिका कामेश्वरास्त्र निर्दग्ध सभण्डासुरशून्यका
ब्रह्मोपेन्द्रमहेन्द्रादिदेव संस्तुतवैभवा हरनेत्राग्निसन्दग्धकामसञ्जीवनौषधिः श्रीमद्वाग्भवकूटैकस्वरूपमुखपङ्कजा कण्ठादः कटिपर्यन्तमध्यकूटस्वरूपिणी शक्तिकूटैकतापन्नकट्यधो भागधारिणी. So we'll start with the 36th verse. Prithvi, you can repeat after me. First I'll explain the 36th verse. Moola mantratmika. So Moola mantratmika, Tha and Refa are there. Moola Kutatraya Kalebhara. So again Moola Kutatraya, Tha and Refa. So there is a Dutva here. Then some texts have Kalebhara, some texts have Kalebhara. Both are correct. Kula Mrutaika Rasika, Kula Sanketa Palini. So Moola Mantratmika, Moola Kutatraya Kalebhara, Kula Mrutaika Rasika, Kula Sanketa Palini. Moola Mantratmika, Moola Mantratmika, Moola Mantratmika, Moola Kutatraya, Moola Kutatraya, Moola Kutatraya, Kalebhara, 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 Moola Mantratmika, Moola Kutatraya Kalebhara. Moola Mantratmika, Moola Kutatraya Kalebhara, Moola Mantratmika, Moola Kutatraya Kalebhara, Kulamrutaika Rasika, Kulamritaika Rasika, Kulamritaika Rasika, Kula Sanketa Palini, Kula Sanketa Palini, Kula Sanketa Palini, Kulamrutaika Rasika, Kula Sanketa Palini. Kulamritaika Rasika, Kula Sanketa Palini, Kulamritaika Rasika, Kula Sanketa Palini, Moola Mantratmika, Moola Kutatraya Kalebhara, Kulamrutaika Rasika, Kula Sanketa Palini. Moola Mantratmika, Moola Kutatraya Kalebhara, Kulamritaika Rasika, Kula Sanketa Palini, Moola Mantratmika, Moola Kutatraya Kalebhara, Kulamritaika Rasika, Kula Sanketa Palini. So there are 4 names here. Moola Mantratmika, Moola Kutatraya Kalebhara, Kulamrutaika Rasika and Kula Sanketa Palini. Okay, so 4 names. The next one, 37th was Kulangana, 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 Kulantastha, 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 Kaulini, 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 Kulayogini, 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 Kulangana, Kulantastha, Kulangana, Kulantastha,
कुलाङ्गना कुलान्तस्था कौलिनी कुलयोगिनी कौलिनी कुलयोगिनी कौलिनी कुलयोगिनी अकुला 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 समयान्तस्था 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 समयाचार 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 तत्परा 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 अकुला समयान्तस्था समयाचार तत्परा अकुला समयान्तस्था समयाचार तत्परा अकुला समयान्तस्था समयाचार तत्परा. So here kulangana, kulantastha, ta, and then after that we have a visarga and then it is followed by sa. So kulantastha, tha again last tha here in this word is a mahaprana. Kaulini, it's a dirgha. Kula yogini, again a dirgha. Akula, samaya dirgha. Samayantastha, same as kulantastha, samayantastha. Ta is the mahaprana. Samayachara tatpara. Okay. So I will teach the line by line again. Kulangana kulantastha kaulini kulayogini. Kulangana kulantastha kaulini kulayogini. Kulangana kulantastha kaulini kulayogini. Akula samayantastha samayachara tatpara. Akula samayantastha samayachara tatpara. Akula samayantastha samayachara tatpara. Kulangana kulantastha kaulini kulayogini. Akula samayantastha samayachara tatpara. Kulangana kulantastha kaulini kulayogini. Akula samayantastha samayachara tatpara. Kulangana kulantastha kaulini kulayogini. Akula samayantastha samayachara tatpara. So in this we have kulangana, one name, kulantastha, kaulini, kulayogini, akula, samayantastha, samayachara tatpara. So we have 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 names in this one verse. We'll move to the next one, 38. Moola dharaika nilaya, brahma granthi vibhedini, manipuranta rudita, Vishnu Granthi Vibhedini. So here Mu is a Virga, Moola Dharaika Nilaya. Dha is a Mahaprana. Brahma Granthi. Tha is a Mahaprana. Here there is a Brahma Granthi. Here there is a Dvitva. Brahma Granthi Vibhedini. Bha is a Mahaprana. Manipuranta Rudita Vishnu Sha. So this is Shanmukha Sha. Granthi, tha is a Mahaprana, again Vibhedini, same as the above one, bha is a Mahaprana. Mooladharaika. Mooladharaika, Mooladharaika. Nilaya. Nilaya, Nilaya.
मूलाधारैकनिलया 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 ब्रह्मग्रन्थि ब्रह्मग्रन्थि विभेदिनी विभेदिनी ब्रह्मग्रन्थि विभेदिनी ब्रह्मग्रन्थि विभेदिनी मूलाधारैकनिलया ब्रह्मग्रन्थि विभेदिनी मूलाधारैकनिलया ब्रह्मग्रन्थि विभेदिनी मूलाधारैकनिलया ब्रह्मग्रन्थि विभेदिनी मणिपुरान्तरुदिता मणिपुरान्तरुदिता विष्णुग्रन्थि विष्णुग्रन्थि विभेदिनी विभेदिनी मणिपुरान्तरुदिता विष्णुग्रन्थि विभेदिनी मणिपुरान्तरुदिता विष्णुग्रन्थि विभेदिनी मणिपुरान्तरुदिता विष्णुग्रन्थि विभेदिनी मूलाधारैकनिलया ब्रह्मग्रन्थि विभेदिनी मणिपुरान्तरुदिता विष्णुग्रन्थि विभेदिनी मूलाधारैकनिलया ब्रह्मग्रन्थि विभेदिनी मणिपुरान्तरुदिता विष्णुग्रन्थि विभेदिनी मूलाधारैकनिलया ब्रह्मग्रन्थि विभेदिनी मणिपुरान्तरुदिता विष्णुग्रन्थि विभेदिनी So Mooladharaika-nilaya, one name, Brahmagranthi Vibhedini, second name, Manipuranta-rudita, third name, Vishnu-granthi Vibhedini, fourth name. So 4 names in this verse. We'll move to the next one. Okay, first I'll tell the Mahapranas. Agnya Chakrantaralastha. Tha is a Mahaprana. Agnya Chakra. There is a Dvitva here. Chakrantaralastha. Rudra Granthi. So Dra and Gra. Da and Refa, Ga and Refa. Again Dvitvas are there. Tha is a Mahaprana. Vibhedini. Bha is a Mahaprana. Sahasra Rambuja Rudha. Sahasra Sa and Refa. Dha is a Mahaprana. Sudha Dha is a Mahaprana. Sudha Sarabhi Bha is again a Mahaprana. Varshini Shanmukasha and Varshini Dirgha. So Agnya Chakrantaralastha. Agnya Chakrantaralastha Agnya Chakrantaralastha Rudra Granthi Vibhedini. Rudra Granthi Vibhedini Rudra Granthi Vibhedini Agnya Chakrantaralastha Rudra Granthi Vibhedini. Agnya Chakrantaralastha
रुद्रग्रन्थिविभेदिनी आज्ञाचक्रान्तरालस्था रुद्रग्रन्थिविभेदिनी सहस्राराम्बुजारूढा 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 सुधासाराभिवर्षिणी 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 सहस्राराम्बुजारूढा सुधासाराभिवर्षिणी सहस्राराम्बुजारूढा सुधासाराभिवर्षिणी सहस्राराम्बुजारूढा सुधासाराभिवर्षिणी आज्ञाचक्रान्तरालस्था रुद्रग्रन्थिविभेदिनी सहस्राराम्बुजारूढा सुधासाराभिवर्षिणी आज्ञाचक्रान्तरालस्था रुद्रग्रन्थिविभेदिनी सहस्राराम्बुजारूढा सुधासाराभिवर्षिणी आज्ञाचक्रान्तरालस्था रुद्रग्रन्थिविभेदिनी सहस्राराम्बुजारूढा सुधासाराभिवर्षिणी. So Agnya Chakrantaralasthaye Namaha, one name. Rudragranthi Vibhedinye Namaha, second name. Sahasrarambuja Rudha, the third name. Then we have Sudhasarabhivarshini, the fourth, Varshini, fourth name. So 4 names in this particular verse. So here, Tadillata Samaruchihi. Tadillata Samaruchi, there is a double lakara here, la. Tadillata Samaruchihi. Shat Chakropari. Sha is a Mahaprana in this. Shat Chakropari. Samsthita. Tha is a Mahaprana, which I have not highlighted in this particular slide. Shat Chakropari Samsthita. Tha is a Mahaprana. Mahasaktihi. Kundalini. So here if you see, there is a visarga and after that we have the ka letter. So if you remember the pronunciation tips, if a visarga is followed by ka or kha, then we will pronounce this as Mahasakti Kundalini. So we won't pronounce the full visarga, the complete visarga is not pronounced in this case. Visatantu Taniyasi. So Mahasakti Kundalini Visatantu Taniyasi. Tadillata Samaruchihi. Tadillata Samaruchihi. Tadillata Samaruchihi. Shatchakropari. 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 Samsthita. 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 Tadillata Samaruchihi. Shatchakropari Samsthita. Tadillata Samaruchihi. Shatchakropari Samsthita. Tadillata Samaruchihi. Shatchakropari Samsthita. Mahasaktihi. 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 Kundalini. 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 Visatantu Taniyasi.
बिसतन्तु तनीयसि बिसतन्तु तनीयसि महाशक्तिः कुण्डलिनी महाशक्तिः कुण्डलिनी महाशक्तिः कुण्डलिनी बिसतन्तु तनीयसि बिसतन्तु तनीयसि बिसतन्तु तनीयसि तडिल्लता समरुचिः षट्चक्रोपरि संस्थिता तडिल्लता समरुचिः षट्चक्रोपरि संस्थिता तडिल्लता समरुचिः षट्चक्रोपरि संस्थिता. So here Tadillata Samaruchihi is one name and Shatchakropari Samsthita is one name. So if you are taking a pause in between Tadillata Samaruchi Shatchakropari Samsthita, but if you are pronouncing, if you want to chant this as one whole thing, then we will join, if you are joining and chanting Tadillata Samaruchi Shatchakropari Samsthita. So because it is two names, it's okay to take a pause here and chant. Tadillata samaruchihi षट्चक्रोपरि संस्थिता महाशक्तिः कुण्डलिनी बिसतन्तु तनीयसि. तडिल्लता समरुचिः षट्चक्रोपरि संस्थिता महाशक्तिः कुण्डलिनी बिसतन्तु तनीयसि तडिल्लता समरुचिः षट्चक्रोपरि संस्थिता महाशक्तिः कुण्डलिनी बिसतन्तु तनीयसि. So you may have a doubt, why is that I am taking a pause here, but I am not taking a pause here and I am chanting these two names together, Mahasakti Kundalini. So basically what we are trying to do is we are taking a pause after one pada. Okay. So here Tadillata Samaruchihi is one first pada, Shat Chakropari Samsthita is second pada, Mahasakti Kundalini is third pada, and Bisatantu Taniyasi is fourth pada. So that is why we are taking a pause after Ruchihi, and then we are again taking a pause after, in the second line we are taking a pause after Kundalini and not before Kundalini. So after the pada we are taking a break. Okay. So I will stop here, and because it is Vijayadashmi, I want attendees to chant, more attendees to chant today. So I request you to raise the hands so that I can call out the names. So we'll start from 36th verse. We'll start from 26th verse, and if we have time, then we will continue further. Devavrata, I have unmuted you. Can you try? Namaste, Ram Ram. Namaste. Chakraratarudha sarvavayudha pariskrita. Shall I teach you once? Will Yeah. you repeat after me? Okay. Yeah. Chakrarajaratharudha. Chakraratharudha. It is Raja. It is not Rata. It is Raja. Okay. Chakraraja. Try. Chakrarajaratharudha
चक्ररथरथारूढ So remember, this is Raja, okay? Sarvayudha parishkruta. सर्वायुधपरिष्कृता Chakrarajaratharudha sarvayudha parishkruta. Ratharudha चक्रराजरथारूढ सर्ववायुधपरिष्कृता सर्वायुध परिष्कृता. परिष्कृता गेयचक्र गेयचक्र रथारूढ़ रथारूढ मंत्रिणी परिसेविता. मंत्रिणी परिसेविता I have split the words and I have taught you. So next time you should try to chant together the whole line. Okay. धन्यवादाः. Okay. धन्यवादः. Sasimitra, I have unmuted you. Can you try the same verse? Yeah. Chakrarajaratharudha sarvayudha parishkruta geya chakraratharudha mantrini parisevita. Uttamam, you chanted all the Mahapranas well. Only thing is, don't take a pause after Chakraraja Ratharudha. So you are taking a break after this and chanting Sarvayudha. Try to chant this line, the first line, without a break. Chakrarajaratharudha sarvayudha parishkruta. Uttamam Bhagini. Dhanyavada. Saujanya. Saujanya, Ram Bhagini. Ram. 27. Kirichakraratharudha dandanadha puraskruta jwalamalinikaakshipta vanhi prakaramadhyaga. So, jwalamalinikaakshipta vanhi prakaramadhyaga. So vanhip, so there is a dvitva here. Vanhip prakaramadhyaga. Can you try the second line? Jwalamalinikaakshipta vanhi prakaramadhyaga. Jwalamalinikaakshipta vanhi prakaramadhyaga. Uttamam Bhagini. Dhanyavadaha. Dhanyavadaha Bhagini. Shri Krishna Priya. I have unmuted you. Ram Bhagini. Ram. The same 28th verse. 28th. Bhanda Sainyavadhodyukta Shakti Vikramaharshita Nitya Parakramaatopa Nirikshana Samutsuka. So here in the second line again. Nitya Parakramaatopa. There is a dvitva here. Nitya Parakramaatopa. Can you try? Nitya Parakramaatopa Nirikshana Samutsuka. Tamam. Dhanyavadaha Bhagini. Suresh P. Mahodaya. I have unmuted you. Suresh Mahodaya. Okay, I can't hear. Swati Bhagini. I have unmuted you. श्रूयते श्रूयते भण्डपुत्रवधोद्युक्
युक्तबाला विक्रमनन्दिता मन्त्रिण्यम्बा विरचित विषङ्गवसतोषिता। धन्यवादाः भगिनी। तेजुश्री, I think Tejushri, I cannot, okay, unmute you, I think some problem. Okay, Geeta Bhagini. Namaste Bhagini. Namaste. Bandaputra. Yeah, same verse. Bandaputra Bala Vikramanandita Mandrinyamba Virachita Vishangavadatoshita Mandrinyamba Virachita Vishangavadatoshita. Shall I split and teach you once, Bhagini? Okay. Bandaputra vadhodyukta. Bandaputra vadhodyukta. Bha, can you chant Bha, Mahaprabhu? Bandaputra vadhodyukta. Bala Vikramanandita. Bala Vikramanandita. Mantrinyamba virachita. Mandrinyamba virachita. Vishangavadhatoshita. Vishangavadhatoshita. Dhanyavadaha Geeta Bhagini. P. Jayalakshmi. Bhagini. Vishukra prana harana Varahi Viryanandita Kameshwara Mukhaloka Kalpita Sri Ganeshwara. So it is good. Next time try chanting without a pause between the words. Like first line, this line, Vishukra Pranaharana Varahi Viryanandita. So you should chant this together, and this line should be chanted together. That comes by practice. You can try now. Yes, Vishukra Prana Harana Varahi Viryanandita Kameshwara Mukhaloka Kalpita Sri Ganeshwara. Uttamam Bhagini. Dhanyavadaha. Sanyasi Rao Mahodaya. Can you try this? I can't hear you, Mahodaya. Na Shruyate. Okay, we'll move to the next person. Jade Hiralal Mahodaya. Have unmuted you. Yes, ma'am. I can't hear Mahodaya. I think there's a lot of. Would you like to chant now, Mahaganesha? Yes, madam. Mahaganesha nirbhinna vikta yantra praharshita Bhanda Surendra Nimukta Shastra Pratyastra Vashini. This one, Bha Mahaprana. So, Bhanda Surendra Nirmukta. Can you repeat Nirmukta? Nirmukta. Nirmukta. Can you continue? Bhanda Surendra Nirmukta Shastra Pratyastra Vashini. Shastra Pratyastra Varshini. Shastra Pratyastra Varshini. Dhanyavadaha Mahodaya. Manoj Swaminathan, I've unmuted you. A small request, those of you who have already chanted, if you can lower your hands, it will be
easy for me to call out the name. So I request you, in case if you have already finished chanting, you can lower your hands. Manoj Swaminathan Mahodaya, you can continue this. कराङ्गुलिनकोत्पन्न नारायण दशाकृतिः महापाशुपतास्त्राग्नि निर्दग्धा सुरसैनिका महापाशुपतास्त्राग्नि निर्दग्धा सुरसैनिका. First pada, karanguli nakhotpanna. Kha is a mahaprana. Can you try again? Karanguli nakhotpanna narayana dashakritihi mahapashu patastragni. 1 second, Mahodaya, 1 second. So here, mahapashupatastragni. So here, mahapashu, dirgha is not there. Mahapashupatastragni nirdagdha surasainika. Can you try? Mahapashupatastragni nirdagdha surasainika. Dhanyavadaha, Mahodaya. KVSS Iyer. Namaste. Namaste. कामेश्वरास्त्र निर्धग्ध सबंडासुर शून्यका ब्रह्मोपेन्द्र महेन्द्रादि देव संस्तुत वैभवा. देव संस्तुत वैभवा. देव संस्तुत वैभवा. धन्यवादाः महोदय. ऊर्मिला भगिनी. Okay. Namaste, Guruji. Namaste. Continue. Oh, okay. Kameshwarastra nirghakti sabhadasura shunyaka. I teach you once, Bhagini. Okay, thank you. Kameshwarastra nirdagdha. Kameshwarastra nirdagdha Sabhandasura shunyaka. Sabhandasura shunyaka. There is no dirgha in bha. Sabhandasura shunyaka. Shabhandasura shunyaka. Shabhandasura. I will help you out here. Sabhanda. Can you say only Sabhanda? Sabhanda. Sabhandasura shunyaka. Brahmopendra. Brahmopendra. Mahendradi. Deva samstuta. Vaibhava. Dhanyavadaha Bhagini. Thank you. Purnima Bhagini. Namaste Bhagini. Namaste. हरनेत्राग्नि संदग्ध काम संजीवनौषधीः. हरनेत्राग्नि संदग्ध काम संजीवनौषधीः. संजीवनौषधीः. श्रीमद्वाग्भव कूटैक
मुखपङ्कज. I'm धन्यवादाः. sorry, there's lot of disturbance here. Okay. धन्यवादाः भगिनी. सुकन्या वेङ्कट. राम राम भगिनी. राम राम राम. कण्ठाद्यः कटिपर्यन्तमध्यकूटस्वरूपिणी शक्तिकूटैकतापन्नकट्यधौभागधारिणी. Can you chant the first line again? It is Kanthadh Kati. कण्ठाद्यः कटिपर्यन्तमध्यकूटस्वरूपिणी शक्तिकूटैकतापन्नकट्यधौभागधारिणी. Here, Kantha, tha is a Mahaprana, and this is dha. There is no yakara here, okay? So, Okay. Kanthadh Kati. Okay. कण्ठाद्यः कटिपर्यन्तमध्यकूटस्वरूपिणी शक्तिकूटैकतापन्नकट्यधौभागधारिणी. धन्यवादाः. उत्तमम्. आद्या. Adya, will you try this today's shloka? Yes, ma'am. मूलमन्त्रात्मिका मूलकूटत्रयकलेबरा कुलामृतैकरसिका कुलसङ्केतपालिनी. उत्तमम्. धन्यवादः. Mala Bhagini. Ha. Yeah, Ram Can Ram. you try, Ram. Can you try this Moola Mantratmika only? Yeah, thank you. मूलमन्त्रात्मिका मूलकूटत्रयकलेबरा कुलामृतैकरसिका कुलसङ्केतपालिनी. Kula Sanketa Palini. कुलसङ्केतपालिनी. धन्यवादाः माला भगिनी. Lalita Bhagini, I have unmuted you. Ram Can Ram you- Ram. Ram. Yes, ma'am. कुलाङ्गना कुलान्तस्था कौलिनी कुलयोगिनी अकुला समयान्तस्था समयाचार तत्पराम्. Can you chant again, Bhagini, once again, if you don't mind? Sure. कुलाङ्गना कुलान्तस्था कौलिनी कुलयोगिनी अकुला समयान्तस्था समयाचार तत्पराम्. धन्यवादाः. धन्यवादाः. You can go on mute. Rishika, I have unmuted you. Rishika? Yes, Hari Om Bhagini. Hari Om. Can you chant same words? Yes, Bhagini. Kulangana kulantasta kaulini kulayogini akula samyantasta samayachara tatpara. Here in the first pada, Kulangana kulantastha kaulini kulayogini akula samayantastha. These two are Mahapranas, okay? Can you chant again? Yes, Mataji. Kulangana kulantasta kaulini kulayogini akula samayantastha samayachara tatpara. Second pada, akula samayantastha. Akula samayantastha
समयाचार तत्परा समयाचार तत्परा Shivashankar Mahodaya, I have unmuted you. Shivashankar Bhi. Ram Ram Bhagini. Ram Ram. We are two Bhagini, myself and my wife. She will also chant. Sure, yes. मूलाधारैक निलया ब्रह्म ग्रंथि विभेदिनी मणिपुरांतरुदिता विष्णु ग्रंथि विभेदिनी. Uttama Mahodaya. धन्यवाद. राम राम भगिनी. राम राम राम. क्रांतरालस्था रुद्रग्रंथि विभेदिनी सहस्राराम्बुजारूढा सुधासाराभिवर्षिणी. तमाम धन्यवादाः भगिनी. धन्यवादः. PK राजारामन् महोदय. आज्ञा सक्रांत लास्ता रुद्रग्रंथि विभेदिनी सहस्राराम्बुजारूढा सुधा सारभिवर्षिणी. Can I chant once and will you repeat after me? Yeah, please. Ajna chakrantaralastha. Ajna chakrantaralastha. Here Ajna, okay. Ajna chakrantaralastha. Sakrantaralastha. Sakrantaralastha. Sorry. Ajna chakrantaralastha. Chakrantaralastha it is. Rudra. Can you repeat? Ralastha. Okay. Rudra Granthi. Rudra Granthi. Vibhedini. Vibhedini. Sahasrarambuja. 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 Yeah. So it is like this. Sahasrara ambuja arudha. So this is Sahasrarambuja rudha. I'll repeat. Sahasrarambuja rudha. Sahasrarambuja rudha. Sahasrarambuja rudha. Sudha sarabhivarshini. Sudha sarabhivarshini. Sudha sarabhivarshini. Dhanyavadaha Mahodaya. I Bastikar, I mean, I don't know, bastikar@gmail.com. Hari Om. Hari Om. तडिल्लता समरुचिः षट्चक्रोपरि संस्थिता महाशक्तिः कुण्डलिनी विसतन्तु तनीयसी. धन्यवादाः महोदय. उमा पार्वती. राम राम. राम राम राम. मूल मंत्रात्मिका मूलकूटत्रय कलेबरा कुलामृतैक रसिका कुल संकेत पालिनी. उत्तमं धन्यवादाः भगिनी. लक्ष्मी आर. I have unmuted you. Namaste madam. Namaste. कुलांगना कुलांतस्था कौलिनी कुलयोगिनी अकुला समयांतस्था
समयाचार तत्परा। धन्यवादाः भगिनी। धन्यवादः। Gayatri भगिनी, I've unmuted you. Okay, I can't hear. Gayatri Bhagini, you can chant now. मूलाधारैकनीलया ब्रह्मग्रन्थिविभेदिनी मणिपूरान्तरुदिता विष्णुग्रन्थिविभेदिनी। धन्यवादाः। शंकर नारायणन महोदय। राम राम भगिनी। राम राम राम। आज्ञाचक्रान्तरालस्था रुद्रग्रन्थिविभेदिनी सहस्राराम्बुजारूढा सुधासाराभिवर्षिणी। धन्यवादाः। सुषमा 999, I have unmuted you. नमस्कारम। नमस्कारम। तडिल्लता समरुचिः षट्चक्रोऽपि सच्चक्रोपरि संस्थिता। तडिल्लता समरुचिः षट्चक्रोपरि संस्थिता महाशक्तिः कुण्डलिनी बिसतन्तूतनीयसी। महाशक्ति कुंडलिनी बिसतन्तूतनीयसी। Two things here in the second line. Mahasakti is a full visarga, so we will chant here half visarga because there is a ka letter which is following. So Mahasakti kundalini, half visarga. Mahasakti kundalini. Then here Visatantu is not there. Kundalini. In this second pada in second line, that is fourth pada, Visatantu is not there. Visatantu taniyasi. Visatantu taniyasi. Visatantu taniyasi. Turaswa. बिसतन्तु तनीयसी महाशक्ति कुंडलिनी बिसतन्तु तनीयसी। हेलो Bhagini was stuck. हेलो Bhagini, we can't hear you, but we can see you now. Are you able to hear me? Now we are Yes, able to hear you. Bhagini. Yes, Okay. Bhagini. Yeah, there was some network connection, so I think on my side, so there was some lag. Dhanyavadaha. So we'll stop here. I know there are few more people who had raised their hands, but it is like 7:40. I think it's time up. So we'll do the Mangalam and close. Sarva Mangala Mangalye Shive Sarvartha Sadhake Sharanye Triambake Devi Narayani Namostute. Dhanyavadaha to all the attendees. We will meet on Monday at 6:30 p.m. IST. Saturday and Sunday we don't have the classes. So Monday evening 6:30 p.m. IST we will meet again. Looking forward to meet you all. Dhanyavadaha. धन्यवादः।
धन्यवादः भगिनी। राम राम राम। धन्यवादः